kaya hindi ko niya nang anak ko na sila nagkaabot kay palakat na si Ateria. Kay niara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag si tipred ko ang estudyante nga. Laoy na maraway. Wow, La. Ay, Jesus! La, Jesus. Jesus, no, oh my God, Lord Jesus La. Christ! Lang. Lang naglinog lang. Lang. Jesus Christ! Yes, makatras ka pa. Dili na itawag balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord. Lang Lord, kusog Lord, kaayo Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord. Shh. Lord. Lord. Ito, sabi nga to. Wala. Away, car. Sorry. Kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Witsa. My Lord. Shit, sis. Okay ra mo kuya? Lord. Anong umaayo buhaton day? Ha? Wait lang, tawag ka manang di. Lang manaog mi? Manaog kita, guro. Naog to sis, the bridge. Sis, Ha? let's go down. Dili uy. Let's go down. Panigo naman ako sa kanan. Lang manaog mi lang. Kusog jud kaayo siya lang. Nag